meni ing bayong kalendaryong liturhikal tamo, iti ing panauning Adviento. Kaniting banal a kapag masusyan, iyabe tala po karing kaya katamong panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metong kaya katamo labad king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong miapektuan kaniting coronavirus. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan daring kaya katamong eganaganang frontliners. Makanyan mo naman po, iyabe tala karing kaya katamong intensyones ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Zardas at Luz Medina, Marieta Suba, Estravillo and Laksina family. Para king anibersaryo ng kebayitan dari Catherine Ann Dimitwi, Gloria Cruz, Brigido Manyalak Jr. Para king special intenciones dari Emeline Guevara Angeles, Leila Tungol Abiog, Trina Diazon, Maribel Mandela, Mary Manet Pineda, Maricris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, pamilya ng Mr. and Mrs. Lening Malang, Jonel Pamintuan, Marites Maristela, Mary Grace Sabado. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Annalyn Ocampo, Jose Lakay, Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Fred Cabalya, Nadel Mary Dungka, pamilya ng Verhel Gintu, at ding sablang kapatadtang masakit. Para king kapayapan daring kaladwa daring meyang ubietang kapatad, Dinorma, Richard Cabalya, Josefina Masbang, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Josefina Lagason, Feliciano Simon, Jose Danilo Mariano, Arnold Basco, Federico Imana Jr., Anacleto Masaho, Janet Corazon Masaho, Ricardo Balahadia, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detangalanang makaganakapa Karela.
Anting batang pamilya ng Diyos, may tipon-tipon tamungan, king lagyo ng ipa, ang puning anak, ang puning banalay Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutamang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakiyagom ng banalay Espiritu, manatili asanang parati kay kayungan. At kaya ka atimurin. Sukat tang bawasan ng kay katamong pamikasala, pasulungan ng kay katamong lugod, adwan tamo ing kapatawaran ng Ginoo, at ning balang metong at metong kay katamo. Iyagkas tayo po ngayon miyag na nagnaning kabanesyan. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong gina, kingisip, amano at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Ulilitay panikapoko kang Santa Mariang kapilan mong Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo po King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatao daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen.
King mit mong katahimikan, gampanan tapo ngening pamamendisyon, king korona na ning Adviento. Ing metong apakamalan at mayayaki tapamay pasyag king kabaldugan ning panahon ning Adviento, yapining korona na ning Adviento. Ing mabilog ng porma ning korona paganakana kay katamungan, kinging Diyos alay alangang gaya, nano pata, alayang mula at mabiyayang manggaman kapilan. Pawagana naman niti, king ing lugod na ning Diyos kay katamo, emunano degulan. Inya manatiling alang patlod, ing lugod na kapilan man mapupos. Ing korona kailangan gawaya karing bulong aparating berde. Iti paganakana kay katamo king ing Diyos kapilan man magbayo. Matatagyat, matapat king lugod na kay katamo. Ing sala daring kandila king korona, paganakara kay katamo king i Kristo tunepin, iya ing sulu at sala na ning mabilog ayato. Ding atlo kareting kandila lilala. Ing kapat amisisinjan king katlo ng Domingo ning Adviento, rosas siya. Banipas siya king tula king ing Pasko binanang malapit. Ing sinag ning batuin yang minantabe karing mago papunta Bethlehem. At king malating anak king mapakumbabang lalabangan. Nino mong makibalo nung sakali atok yan tamo. Ing mamurang sala ring kandila tamong hening Adviento. Itamo man, malyari tayo nga tuklasan iting malating anak at mabiyasa tamong maging kawangis na. Ing ginuman at iliya kaya kayo. At kaya ka, Ate More. Manalangin tamo. Malugod ay iba makatipon kay ngeniketi king lagyo ng Yesus sa yanak mo. Ulinita paniwalan me, ing atsu ka naman busal me. Adwan mi kay kakaniting kaurasan, ing bendisyonan me sana iting korona. Apaga nakakay kami king ing lugod mo susulong alang patanat, alang kapupusan. Wa kaluguran mo kay ngemunano, inyabi niya me kay kami ing kalam ning kay kanganak Yesus sa ginome. Saupan mo kay misadya, karing kay kaming puso, ban matampami nga pagmasusyan ing kayang panyatang kingaldona ning Pasko. Samantalang sisinjan milareting kandila, saupan mo keng gana ka, king i Kristo yung buklod, sulu, ang makapawi king dalumdum na niting ato. Ibani ka pumi nga papanatilyan misaning sala na karing puso me, kapamilatan ng pamaging makasadyaming lugod keka, karing kaparaming tao. Itingan po aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginome. Amen. Manalangin tamo. O magligtas ming Diyos, king malambat ng panahon, tinubod me ing anak mong Yesus busal me. Dapat meging dimot mo ing kamalayan me, king kayang pangaatsu, at papampan miya pa karingaliwa. Gisingan mo kami, pakilala meke kami, ban maging sulune ning biyeme, at king mit mong sigasig tayran mila, ringaliwa pa inturo kaya. Italakad ne sana busal mi at kambemi ing meto nga yato, at meto nga kayarian ning kapayapan at lugod, anong nura ka asuywan king metong at metong, kabang susulong kami king mitmong kapanaligan, papunta king kekang karina ning alangko pa sa tula at ligaya.
Itingan po aduan making kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Pamamasang iba't king libro ng Propeta Isaías. Ika o Ginu, ingke kaming tatang, emuke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mong mililisya kami, o Ginu, karingke kang dalan? Bakit pabustan mo ing kesyasan mi buntok at ing pamaing gulot mi keka? Magbalik ka ke kami, king uliring ke kasusuyo, at king uliring tawong ke kang pinili, amanatiling bandi mo kapilanman. Bakit eme gabakan ning banwa at tipa ka? Akit da ka ring bundok at galgal la king takot. Alapang may nakit at may karamdam king medo nga Diyos ay anti ika, adarapat karing antikareting bagi para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mo lang tatanggapan, detang manakit tula, ketang pamanyapat dang matulid. Detang makagana ka, nung makanano mo lang buring mibyebye. Mimwa ka kaya kami, makanyan man, sinulong mi ing pamanyapat ming kasalanan. Lipat ning maragul mong muwa kaya kami, tiglos mi pa ing pamanyapat ewusto, manibat pa kanitang minunang panahon. Meging makasalanan kengan, agyang ing peka mayap ming diling dapat, may ngaring basan amarinat. Uli ring kasalanan mi, meging antikeng bulong alalangi, at pipayid-payid ning angin. Alam, metong manlalapit manalangin keko. Alam, metong manglalapit manyawad sawup keko. Timpanan mo ing sarili mo kaya kami. Gilutan mo kami, uli ring kasalanan mi. Dapot ika Ginu, ing kaya kaming tatang. May ngari keng pila, at ika ing miyuyubog kaya kami. Ika ing linalang kaya kami. Ing amano ning Ginu. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, ing pakibat tamo po. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at miligtas kami. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at miligtas kami. Pakiramdaman mo kami, O Pastor ning Israel. Ika ang makalukluk king trono, baboring kerubin. Ipakit mo kaya kami, ing kaya kang sikanan, mekeni at iligtas mo kengan. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at miligtas kami. O Diyos, ang mayupayang tutu, iba't banwa mong matas, lawan mo kami. Iligtas me ing tanaman, akyekang tenam. Itang ubas at tanaman, akyekang pepalabungan at pepasikan. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at miligtas kami. Dapot ingatan mulat iligtas, din tawong kekang pinili. Ing balayan apig kalubad mong sikanan. Kanita kapilanman, ena kaya magtaksil keka. Pagkaluban mo kaming bayong bye, at puryanda kang miyabe-abe. Ibalik mo kami, O Diyos, malunos ka kaya kami, at miligtas kami. Pamamasang libat king sulat ng San Pablo, Karintaw, Korinto. Manano na sanang ibena kaya kayo ng Diyos, ing kaya katamong igpa, at ang ginutang Yesu Kristo, ing grasya at kapayapan.
Maralas kong babye kapasalamatan king kakong Diyos para ke kayo. Uli na ning grasyang binyena ke kayo, ning kapamilatan ng Kristo Jesus. Uling king pamiyagom yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at belwan. Ing aral tungkol kang Kristo, malino mayayakit ke kayo. Tunay at yungan ke kayo ing sablang kalam may espiritual. Kabang panayan nyo, ing pangapakilala na ning ginuta mong Yesu Kristo. Antabayana na kayo ang gaking wakas. Ban mayakit kung alang kapintasan, kingaldo ning ginuta mong Yesu Kristo. Tapat siyang Diyos sa minaos ke kayo. Ban mi kapamiyagom ko king kayang anak, Yesu Kristo aginuta mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Talakad tapo ban parangalan ing maya pabalita. Itamongan po, ipakit mo kaya kami, o Ginoo, ing lugod mong kukupas, sa upan mo kaya sana at iligtas. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Inggino manatili kaya kayo, At kaya ka ati mo rin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakaringgay ang halagad, miingat kayo at parating makasadya. Uli ngayo balo nung kapilan datanging makatakdang oras. Mangariya king metong alalaking miglakbe, king marayong lugal. Ipanibala ne ing kayang tuknangan karingipos na. Ing balang metong agpang king kayang katungkulan, at iutos ne ing gwardya king pasbul, man manatiling makasadya, king kayang pamagbalik. Inya magsadya kayong parati. Uli ngayo balo nung kapilan niya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganingaldo o wabak. Magkang biglayang datang at dasnan akong matudtud. Ing sasabihan ko kay kayo, yan naman, ing sasabihan ko karing sabla. Magsadya kayo. Pakamalan kong bininyagan ing mayap ng balita ng kay katang kaligdasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Mayapayabag po kay kayo sabla. Ating po kanong meto nga babaeng mengumpisal king pari. Ating meto nga babaeng mengumpisal king pari. Kay ba't no pong kinumpisal niting babae ding kasalanan na king pastol, nga nang memye kapaglarinan niting pari, king babaeng mangumpisal kaya. Nga nang sinabi ning pari, okay, nga naning pari, kauli mo king baleyong ene, mantun kang meto nga maragul a baso. At iting basong ikit mong maragol, aspakan me, balbalan me. Pero, kay ba't neng bilbaling baso, nga nang may nabili niting pari, kaniting mangumpisa na babae, yapining pulutan mong tunggal-tunggal, ding bubog na niti, at buwan meng pasibayo, ing baso. Nga naning pari, kaniting mangumpisa na babae, may biglaya, iting mangumpisal, inya nga nang mengutang, kaniting pastol. Father, I could not gather them anymore. Masakit ya po yata, inyuyutos yu. Aspakan ke, balbalan ke, ing baso, kay bat keng bilbal. Pulutan kong tunggal-tunggal, ding bubog na niti, at buwan keng pasibayo, ing baso, ang hirap po nun. Nga naniting babae, king pastol. Pero tinyang sinabi kaya, ing pari, nga na, exactly, nga na, that's true. Tutuita, nga na. Tutuita, masakit yung buwan. Ing naspak mo na, ing bilbal mo na. Nga na, magkasakit kang maglarin, manayos kaniti. Nga na po. Antiya mo waring makanyan, nga na ning pari, kaniting magumpisa na babae kanyan, potang sinira may reputasyon ng meto nga tao. Masakit ayusan. Masakit samasnan. Masakit larinan. Nga na po ning pari. Ating pong kasebyan king English, nga na, the tongue, ing kanong dila tamo, the tongue should be used to bless rather than to curse. The tongue should be used to compliment rather than to criticize. The tongue should be used to highlight or to see the good qualities than to focus on the bad qualities. Nga na po. Tutuyapin naman po ita. Nga po? Umpisan tayo ngayon panahon na ning Adviento. Adventus, Adventum, is a time of preparation for the coming of our Lord. Adventum, kingamanong Latin Adventus, uri ng sabyan coming, panyatang, ing pamanyatang. But the question here is, who will come? Nino ing daratang? May kadmetong yamo po yung lulub ka rin pamisip tamo, kaniting kapag masusyan, kaniting pamikatagon, naning pakibat, nining daratang, ing Gino, king Pasko. Paninayan tayo, ing pangabayit naning Gino, king mismong Pasko. Pero kutang kumo, wari po, may git aduang libo ng banwa, ing milalabas, more than 2,000 years ago na, ing milalabas, inyang mibay king Gino, karin king Bethlehem, Judea. Ale? Dapat nano ya iting pagmasusyan tamong yani, what is this that we are waiting? This Advent season, this Advent is not only the coming of Jesus during Christmas Day. It is also His coming at the last day. Itangausan tamo pong parusiya. Yan po, His second coming, by which He will no longer save us, but He will judge us. Pansinan niyo po, potang ating tamong asahan, ang maulagang taong daratang. Ating tamong expect, asahan, na importanteng taong daratang, nanong kaya katamong gagawan, maliban king iti paninayan taya, magsadya tamo. Ale? Pagsadyan tamo yung pamanyatang na. And when we wait, sometimes we feel anxious. Totoo ito, uneasy, and sometimes unsure if this person will come or not. Waiting, kapanayan, pamanenaya. Waiting is one of the largest realities of life. At napuking karakal, ing kapanayan tamo king biya, tutuita. Halimbawa, yung kay manenaya tamong pamangan kabang sa sadyada po. Ale, manenaya tamo. Ding pakakalulo, manaya larugong minawa biya rugo. Nano pa? Panenayan daming bengi,
Paninayan tamong sunlaging aldo, ing bukas, singabak, paninayan taming oras, paninayan taming panahon. Ale, ikayong empleyado, megad peninayan nyo laring 13-month pay yo. Kumubalo, nung ating bonus, nung ating man. Hinihintay natin kung kailan talaga mawawala ang COVID-19 at kung kailan talaga magkakavaksin. Manenaya tamong mayulo tamo nung ating tamong sakit. Manaya tamong kumayap tamo, mipaldan tamo. At siyempre, nung manenaya ka, dapat makasadya ka, magsadya ka. Potang manenaya tamo, dapat makasadya yung pilubluban tamo, yung puso tamo. This is what our gospel today is telling us. Jesus said to His disciples, stay awake nga na. Magsadya kayong parati, mingat kayo, uling eyo balo nung kapila niya datang yung makatakdang oras. Kananing gino. Be watchful, be alert, for you do not know when the time will come. Kananing gino. Laging handa, parating makasadya. Sana po itamongan, parati tamo sana makasadya, karing nano mang posibilidad na malyari king biyeta mo. Posibleng malyari king biyeta mo. Sana makasadya tamong manasakit. Sana makasadya tamong tumuwa. Makasadya ta sanang susulong king edad. Lalo pa, makasadya tamo sanang misakitan. Makasadya tamo sana lalong-lalo na king kamatayan. Uling king kamatotohanan ni tamo balo nung kapilan niya iti datang. So while waiting, kabang manenaya tamo, kailangan tayo kanong isadya ing sarili tamo king pamanyatang naningapong Ginoo. While waiting, let us prepare ourselves for His coming. But how? Makanano? Makanano tayong isadya, ing pilubluban tamo, ing biya tamo, ing puso tamo, king pamanyatang naningakapong Ginoo, kabang panenayan tayo po. Apat apaganakana ning ebanghelyo, niting mumuna ng Domingo ning Adviento kay katamo. 4 things to remember. First, let us renew the way we speak. Suryan tamo. Lawan tamo, baywan tamo, ing pamangamano tamo, lalong-lalo na iti, nung makatsura na karingaliwang tao. Gaya po ng sinabi ko, nang binanggit kong kwento kanina sa inyo, entrada ng homilya ko, na nung sinabi na niting pari, kitang may ngumpisa na babae, parang ganyan din, nga na po, kapag kasinira mo ng reputasyon ng isang tao, mahirap nang ibalik, ayusin ito, nga na. Our words are very powerful. It can build or destroy a person. Tandaanan tayo po ito. Napaka-powerful po ng mga salita natin. May talim ang ating dila, ngarapin ding aliwa. At inyang sikanan ing dila tamo, inyaneng kay, makapanyiraya, makapanasakit yung puso na ning meto nga tao. Let us renew the way we speak. Nga naning Adviento ngeni kaya katamo. Bali po, pota kanong ing meto nga tao, sabihan damo ing meto nga yanak, nepo. Pota kanong ing meto nga tao, panemeng sasabihanan, maklakya buntok, may naya, iyang mitanam kaya ita. He will surely have an inferiority complex, nga napin iti king English. Iyan namang mitanam kaya ita. May nako, lakong kwenta, lakong silbi, nga na. Kapag ka hindi natin ina-appreciate, kapag ka hindi natin tinatanggap o ina-affirm, yung maliit, yung simpleng bagay na nagagawa ng isang tao, that person will lose self-confidence in himself or in herself, which is very important for a person's growth and development. So sana ang maganda at mabuti ang palagi nating sinasabi. Sana yung nakabubuti, yung palagi nating sinasabi. Mumunang paganakana, ning Adviento kay katamo yapining, suriyan, lawan, ayusan baywan, lalong-lalo na, ring marawak apa mga mano tamo. Let us renew the way we speak. Second, let us renew the way we act. Let us renew the way we act. Action speaks louder than words. Ale, sabi da po, yak maniwala ko rin kanini, mas akikilala da katamo kanuring tao, nung nano maning papakit tamo, kaysa aking kay katamong pamangamano, tutuita. Mas makikilala ka, ikang tao, nung nano ing papakit mo, akakit dake ka, ringaliwa. So, lawan at suryan, paywan, ing pangimot tamo. Katlo, yapin po ini, let us renew our attitude as we begin today, the Advent season.
Renew our attitude. Bali po, at naking karakal dapat baywan karing panugali tamo Ne po, nang kahit durot na mo, yangiya ulit-ulit, nakamurit, nga raring aliwa. Naking karakal dapat baywan, karing panugali tamo. Naning mo muna, itamo nga natin tamong pamaging matas, ketasa na loob. Ampoy tang manintun tamong kamalyan, karing aliwang tao. Mahilig man tun kamalyan, karing aliwa. Pero yung sarili tang kamalyan, na apapansinan man. Renew this. Lawan tayo ting panugali tamo. Nano po? Nengkay itang pamaging sakim, makasarili. Nengkay itang ikanamong gusto. Miyayaliwang desisyon, sumpungin at miyayaliwa pa. At katataw yan, let us all renew our deeds. Itang pamirapat dapat tamo. Sana po yung panimanok nangan magsantong karing puso tamo, aliwa itang dewakan, nunay kabanalan at kayapan. Apat lang pawagana, niting mumuna ng Domingo ng Adviento kay katamo kabang manenaya tamo, king pamanyatang naningapong Ginoo. Mumuna, lawan at suryan, baywan, ing pamagsalita mo, ing pamangamano tamo. Let us renew the way we speak, let us renew the way we act, let us renew our attitude, let us renew our deeds. Nung deti, ilang tutukyan tamo at pagsantungan tamo, kaniting panahon ng Adviento, panwalan ko. Datang yang masaya at magrasing Ginoo, keka king Pasko. Talagad kaangan po. Kaya katamo ya pungening ipasyagin, kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Dios ay pang mayapayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upayaning banalay espiritu, mibait kang Santa Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum ka ring mabye ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king banalay espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alananga. Amen. manalangin tamo, king ginuta mga Kristo, ban maging matingid tamo, king kayang pangaatsu, ating kayang kaligtasan, datang sana, king kabilugan tang yato. Karing balang kayaduanan, ngayongan pong maniga po, Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ulitan niya po. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan meng dakalakamulog ing iglesia mo. Bani pakit nening dalan, karing sablang magdulap, matulanong tanggapan mitmong lunos at pakalulu, ring palpikasala, at maging santungan niya't tagapaglualo ring kalulu, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan mo ang kabiasnan ding pamuntok ning kaya kaming yato, ban iyatadda ing kapayapan at katuliran karing sarili lang bansa at kingantas na ning kabilugan na yato, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan mong kapanaligan kaya ka, ring daralan kasakitan, ban akit da nung nuwanti ing lugod mo karela, at makatabnula naman sanang taong talatuki mo king kekang pamanalastas at pakalulo. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan mo king kekang espiritu ning katapatan, ding miyasawang masisira pamiyutos, ding pari at relihiyosong malilili, ding mikaluguran amebigu king karelang tiwala at pamidamayan, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoo, pabandyan mo ring kekeng komunidad king lugod mo, ban igalang mi at kilalanan ing ulaganing balang metong,
miyabe-yabe kambening sablaming pamiyayaliwa, at pansinan ing dapat ning metong at metong, ipanalangin mi kaya ka o Ginoo. Ginoo, datang naga, tiligtas mo kami. Iyabe tala mo naman po, karing kay katamong panalangin, dating makatuking kay intensyones. Para po king kaligtasan ng balang metong kay katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatid tamong miapektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwada, ring kapatid tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kay katamong ganaganang frontliners. Makanyan mo naman iyabe tala ring kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina at Marieta Suba. Para mo naman king anibersaryo ning kebaitan dari Catherine Antimitoy at Gloria Cruz. Para mo naman king especially intenciones dari Emilyn Guevara Angeles, Leila Tungol Abyog, Trina Yazon, Maribel Mandela, Mary Manette Pineda, Marie Cris Paldeng Sabado, Catherine Paldeng, pamilya ng Mr. at Mrs. Lenin Malang, Jonel Pamintuan, Marites Maristela, at Mary Grace Sabado. Para mo naman king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Annalyn Ocampo, Jose Lakay, Pio Cesario Pingol, Gloria Arevalo, Anwil Rafael Sampang, Nilo Udan, Merla Mangalus, Cherry Cacnyo, Fred Cabalya, Nadel Mary Dungka, pamilya ng Verhel Gintu, at ding sablang kapatadang masakit. Para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring Mea Ngubietang kapatad, lalong-lalo na di Norma, Richard Cabalya, Josefina Masbang, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Feliciano Simon, Jose Danilo Mariano, Arnold Pasco, Federico Imana Jr., Anacleto Masaho, Janet Corazon Masaho, at ding sablang kaladwa, king Purgatorio at detangala ng makaganagapakarela, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, datang naka at iligtas mo kami. Ginoong Jesus, ika ing daratang banibayo mo kami, ating mabilog ayato. Matula rakasana kapayapan, maging tula rakasana, kapayapan at kabilugan a kapanaligan, ngenit manggaman king alang-angga. Amen.
salakad tapos. Manalangin kayo kapatid, banay kayo kadamong daon, matanggap ya, arapanin Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapanin sa aning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri at ikagalgaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng banal a kapulungan. Iba may miglalang iba't king sablang pig kalup mo kay kami, darawon mi iting tinape at alak. Samantalang susuywan da kangeni, tanggapan mo reting kay ngayon, antabayanan mo kami, kapamilataning pangako mong biye alanangga. Itingan po, aduan me, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuman at iliyake kayo, At kaya ka at timuri, iyat na yoring puso yo. makayat nano king gino, Pasalamatan dayeng ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan karino iba Diyos kay ngalangang katlubos mayupaya, kapamilatan ng Aso Kristong ginume. Inyang migpagumbabay may kisahot kay kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para kay kaming dalan painturo king kaligtasan. Ngayon ipanayan miyay tangaldo po tangi Kristong ginume, magbalik yang pasibayo kambening kayang ligaya. Kanita, maging kay kami yasanay tang kaligtasan na pengako na, ang eni panenayan mi king bitmong kasalbandayanan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mingge kang ligaya. Layon makiabe kami kingalang tuknang dang pamamye kapurian keka at ngamingang kakanta. Tunay kapin banal o ipay kayong panibatan ng sablang kabanalan, ulinita pagparalambume, ing pabanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob, kayong pamaylas at kamatayan, kinuha ning tinape at may pasalamat ya kaya. Piraso ni at binyene ka rin kayong disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iti yung kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pe pasalamat kay ka. At binyining kalis karing kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kanide. Iti yung kalis ng kanakong daya, yung daya ng bayo at talanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Panketa may patawaran na rin kasalanan dapta niyo iti, bilang gabi gaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalbantayanan. Inyangin gaganakan miyo ipa ang kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo, daraon miya keka iting tinape ng biye at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepaliyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagambuha mo, kingi kami ngansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tipo na kaming anting metong ning banalay espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, man miganap yaking lugod. Kambe ng Francisco o kay kaming Papa, Florentino, ing kay kaming obispo. Ipasyan ing kay kaming obispo emerito at ding sablang pare. Ganakan miya naman ing anak mong Norma, ay naus mong meko na kitiking yato. Antining king binyag, meteye kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling biye, at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan, karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya be ng Maria, ing Birhen, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya be ring apostol at ding sablang santo, Isan Judas Tadeo, okay kaming patulunan, at tinupad king malmong kaburian king keka baning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong keka ang anak. King kapamilatan na kambenat kaya ibang mayupayang tutu kagumning banal ay espiritu pupurian dakat parangalan manggaman kingalan hanggang. Ngini po, ti mga anak ng inampuning kaya katamong malugod na gino, maus tamong inikaya ka rin nga manong tiro ng Jesus kaya katamo.
Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me. Ban king kasupan ng kay kang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyadang ng Heso Kristong kay kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo pa yan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan kay kang iglesia, at pamayapan me ang panbilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka atimurin. Ipakita po ngayon may kakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan. Niyo yung ginuda mo Heso Kristo, niyo yung kordero ng Diyos sa milalakog king kasalanan ng yato, nuan laring mayaws king dulang ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. Iba mananunasa na kiting pamakinabang, ituro na king lugod king kayarian banwa. Ingkayang pangako at kapanayan, ang tabayanan na kesa na king kekeng dalan kete king yato. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Genome. Amen. Please be seated for the announcement. In preparation for the feast of the solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary on December 8, our parish will hold a Triduum in her honor on December 5, 6, and 7, Saturday, Sunday, and Monday, before the 6:30 evening masses. On her feast day on December 8, Tuesday, which is a holy day of obligation, we shall celebrate 2 masses, one at the 7:30 in the morning and the other at 6:30 in the evening. Please come and join us in these activities. Thank you. Siklodangan po. Ingoratio imperata, manalangin tamo. O Diyos sa ipami, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan me. Aduan me keka, ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit nat me kamatena karing dakal ataw. Ipanalangin mi ng tabayanan mula ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan, at ingatan mula ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyo la karing masakit kang beneng belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, retang maiyango na biya. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami king ikakayap na ring sabla, at ban makasahop kami karetang at suking pamangailangan. Ipani ka pumikeka, ing patok nangan mo na sana ing pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot me. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibiye ang pon magari kambe mo, king kameto nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na indu ning Diyos. Emo sana pisawiling aklismike kaking kakulangan me, nunay bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Please stand. Inginu manatili yake kayo, At kaya ka atimurin. idukuyaw ring buntukyo at manigapu king bendisyon ning Diyos. Paniwalan nyo king ing anak ning Diyos, misan di natang yake katamo, panahayan niyang datang pasibayo, manano na sanang king panyatang na, idala na ke kayo ing sala ning kayang kabanalan, ating bendisyon na, pagdala na kayong katimawan. Amen. Amen. Manano na sanang ing Diyos, gawa na kong matatag king kasalpantayanan nyo, masaya king kapanenayan, at alang sawang lulugod karing sablang aldo ning biyeyo. Amen. Magsaya kayo ulingin kay katamong talapagligtas, may kisahot ya kay katamong ting meto nga tao. Potang datang yang pasibayong mitmong ligaya, ablasanan ako sanang biye alang angga.
Amen. At bendisyonan ako ng Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing banadami sa miyampang ne, umen ako ngan ngeni king kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos.